Vothatlangso pen Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya School katerekji puke chekroidunde. Paipai niphai kethom arni Vothatlangso along kedo KGBV acharlihem katerekponji along chedondunde pu kachesong ajai mek kedeng. Labangso acharlihem Vothatlangso pen nonke ha Haba Ingti arong alongsi kebidamji aphan chesiklo. Bonta laso along ongdung lo charli osomar, osomar api apo, kethek kere atum chedondunde pusi hang tarampon. Alam ke non Vothatlangso along kedo KGBV acharlihem ke Chinthong constituency ansi ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum ta cheparaiponlo pusi birta ripdunlo. Athe Chinthong constituency along toklang amonvar aphan mesen acharlihem kenangsot. Lasi laso acharlihem ke Chinthong constituency Haba Ingti arong an pondetpo pusi kachesik tahailo. Bonta ladak Vothatlangso along kedo arat atum sitame laso acharlihem terek nangnelo pusi kehang padoponthu. Lasi laso acharlihem Vothatlangso along tong padokokji ne mate terekponji ne ke rat atum chonghong pronglo. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. Birta Live lapen Malong News atum aphan aphrangsi kachoro kardom pajirlo. Lasi pini dak a program pini teacher staff atum guardian parent atum nanghanglo, lasi Chinthong along school, laso school terekponji pusi nelitum guardian atum ta arjulonglo. Chinthong area along ajagat hengdung kali mesen hadak ta. Sitame nelitum guardian lapen student atum sitame haladak kedam kevang accommodation kesung ajoine haladak kebidam abang ke kasiksak dokokji pusi nelitum abangphutin ta asonsi matha. Athema ladak abang middle pon. Hamren pen nangdun student do, Chinthong pen nangdun student do pu Borkok, Sangsuki, Chaibuk Sangsuki anta dak do. Lasi ladak ason ke isi avarsai mepiklo, dhorok ladak bivek nangjipo aphan le kali. Dak le bivek sitame hala allotment kelong hala chipilo ma puji Serdihun aklam along. Hala dak ason ta middle pon. Kedam kevang punon angbong chitimlo. Non hala dak bidam pulote Hamren pen asol sitame passenger bus nangdunpo, ladak pen aro gari chiriap nanglang. Lapen ladak auto tempo atum nangdunji atum ta sungpik. Barikha chala pulote hala dak atovar kanglit kangther do, laso ta isi akesunglo. Komane student si sodet pulote emergency phone nanglepo, nelitum kedamji la ta kesung dolo. Dak ason ke tebok helo pupu ke angbong chitimlo, dak abang ke pine a problem sitame nelitum dak abang ke abangphutin a guardian present ta nangle daprangji. Hadak ke okol student pen guardian atum ta le kesungji kali. Teacher staff atum ta kesung doji. Teacher atum ta mane ya teacher jongsi ogreng nodet ba student ogreng nodet ta hadak medical kedo kali, pharmacy kedo kali. Laso pen ta isi akesunglo. Lapen kedam kevang avarsai. Laso ajoinelo. Lasi hala dak bibera ladak padokok pulote nelitum abang ke chorolo. Dak abang mesenji. Lasi hala dak bidamde ladak pado nangpo. Osomar atum sitame kedun aning hangpo. Hala dak abang ke isi lam pudamte bang kethe ding tung matha tahai he. Isi development pupo. Sitame hadak college le bidam tanta medical tangho pharmacy avete hadak develop un-elo. Lapen osomar atum sitame hadak kedunji aning hanghedetpo. Non ta penang an student atum abang ke akhobor arjulong pipi pen netum ke hadak jongsi school tereklo tin tung dundelo. Along aprek dunpo, along aprek school nangre pinoi. Lason a student atum si onglo. Lake neli hem osomar det alilo. Abangphutin osomar sitame lasonsi matha replo. Men alu ta dolo mati di. Lake dak le bikok lote hengno nelo, middle ponlo. Serdihun aklam along lote lake gute ilitum la kiba West Karbi Anglong det student alilo. Hok konane pen le vang atum sitame is osomar le dak nangdun sa dak ke joikelo. Non bisi koi ke matha dam nangkesung nai Hamren asor vangpo. Dak pen aro alanglitum auto tempo churiapo nanglamte bhare kesunglo. Emergency hadak pini 10 baji le nangte 10 baji le un-elo. Mo 3 baji 4 baji si le rongpo. Lasi halahei kesung matha dam-et pensi halahei piloma kedam kevang avarsai lahei matha dam-et pensi hala dak padodera dak Serdihun aklam padokok la ta hengno ne. Lake pu nelitum la student guardian atum anta lasonsi aning hanglo. Lasi nanglitum bangso aphuthak karju pon nanglitum aphanta. Atum aphanta chorolo. Lapen ke nelitum guardian atum abang ke mane dak Hamren laso school bithek apot, dak Baithang laso school dak bithek apot aphrangsi ke hala arleng kethe atum aphanta CEM EM atum aphanta chorolo. Anke non abang ke ladak laso school dak bibelo pu Chinthong ponpo puthukok. Amat lasi nelitum abang ke dak middle point along bibelo pulote nelitum guardian ahin pen an abang ke dak le bi ason tep si choningri dunlo lam chalo neli ke. Kapor ta kalilo. Non ke class 9, class 8 lason saidelo, mane non school le kebi miji pu ta kalilo. Kebi tang school si katerekji pulote osomar ta katerek apor ta kalilo, ko thekthedetpo osomar ta. Nelitum ta chepon ta thekthedetpo. Anke along apre school pon-i ta, anke class 9 registration thailo, anke thekthedet pu jo amat aso school abangke ladak le bibe sa Serdihun Aklam le nangbipi noi pu jo alo CEM EM atum ta. Abangke Jopu, Ronghidi tangho, Borpu, Helopik pak saide amat anke hadak ke kedo kedam ta siksak pik adim, pine medical pu ta ave, pharmacy pu ta ave, mane ke, gari chiri ap mo ave mo sodet un-edet pu ta nelitum non Baithalangso bikok pu ta asodet pu ta nangchehelat nangkok, anke lason bhara cholong tong ekthe pulote anke hadak ke dak pen ta helopik lo. Amatsi hapa ane nangbipipedet asonte pu jalo nelitum abang ta ke pini ring kat kangtung alam abangke. Hadak ke, sopta so-arlo saide la, a teacher atum ta so-arlo se pen school apor, mane lason gorom bondho pidet pen ta kachedam ta amut leke lepetji ta kali. Mo arnisi pen ke bhara cholong ekthe pen mo inut mo inut pulote kedo kedam ta siksak-i pen hadak ta chingthum amtong ekthe po anke kedo ta siksak oji adim atok pinak anke pine, barikha ahut pu asonte letong un-e tovar mata meme. Lasi hadak abang e bibedet te pu jalo so-arlo saide amat so-arlo atum ke kasiksak ta dokok. Jo alam abangke amat lasi hadak ke bibedet te pusi choningri lo. Choningri dunpo. Haladak le pondetlo pulote nelitum koson la kedamji gari lahai ta sung-opo. Pare haladak an lote inglong ta inglong-o. Inglong an le pondetlo te nelitum ta haladak ke koson la sung-opo. Pine haladak pusita haladak ke hospital lahai ta ave, pare helo ta helo ving lapen nelitum ke arloso ta arlosodet haladak an ne inglong police station ta ave. Pine le kesung le phodet pusita. Ke hadak ponlo pulote nelitum ke kedam kevang ta siksak duk lapen haladak ke kedo ta nelitum ke so-arlo det. Lasi nelitum ke haladak an ne dun un-edetpo. Dun thekthedetpo. Hadak ke class second year ansi biji lapen hadak an ne nelitum ke dun thekthedetpo. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.